Agus inis an lína tá Donncha Ó Murchú, an Comhfhreagraí Polaitíochta nua ó Nuacht RTÉ agus TG4. A Donncha maidí bhaid agus fád go dtí nuair FM? Maidin bha Darren J. Okay, bhaidlam có gaird agus do rála a dús a Donncha as ucht an job nua á le Nuacht RTÉ agus TG4. Son le rion muid fi le job nua, an féidir leat cúrsaí nó achar a thuirtdom dús fi de cúla ó thaobh na man comhfhreagraí des an áireamh? Cínte, féidir. Is dócha bhí spéise gom sa gcónaí na meáin, thosna amach na meáin chraolta pléile Cúrsaí radio, radio na lifa, mís na radio na Gaeltachta ar bhain dónach. Agus an son ar an ollscoil inas stairigs an Gailing, inas máisteach an son na meáin comhfhreagraí chumach scríomh comhfhreagraí na Gailinge. Agus thosna is an son, tagas bhíos chumach postfógartha le TG4, agus chosamón Aibreáin le móscéil, mar iriseoir físe as gan anúla se bhón, so bhín ag meach timp na tíre clúdach scéalta pobl, am chud is mó, seacha scéalta nuachta. In dhéas an chaith blian lo siúd, chos isteach an son mar láseoir aimsre le TG4, chaith beidir blian gile a pléile sin ar bhain part-time sreach. Ag an an ceanna hosní is gobert sa tóma nuachta, mar chó ordathóir. Cintú greibh na sunraí carpa ag na hiiriseoirí ar fag, cintú greibh a cabhrúlis na hiiriseoirí ar móthir. So thug sé sin taithí ar leid stig sa tóma nuachta, agus tééis tamil an son chus amach ar móthir when is tíal san iriseoireacht tain an iriseoireacht telefíse, mar bhí ceachta go mar bheith scríomh agus bheith a caiint an radioach níor an iriseoireacht telefíse déant hamagam. Agus as ócha ó hinna le chas beidir trín hantí blianana go lenis caiite gom ag mar iriseoir ar móthir le Nuacht RTÉ TG4 agus an is dul isteach is locha díú níos ministocha ar hel na polaitíochta. Okay, bhís ag léamh cúpla áfuata ar lína agus meid déanam táidil haid agam seo. Tá sí simú darlumm gur bas flá cléthú agus gúil tú ar chainteir dúchas gaige. Ní dáilm ghfuil a lín na gainteir dúchas a dás a níos an maiile a clé an a mhór. Dás tú a níos a teilech an chéalach ar nárás? Dás, cínte, dás. Agus sílan ghfuil níos móniste mar a bhí préiscéile tá aithna gom stránach a daoine agus ma hisisme háirí bhí an tá lumsa gur a Gailing ar a dailig ag ma hisisme háirí agus tógachtí Gailing mise agus na rifuúr chuma mar sin bhí sé an stochan teanga gom ón géamhánach cháirigh sé sin go mórlam go háirthar agus mar scoil, vís ar Ghailscoil agus an son ar an Oldscoil món na Gailinge agus cínte thug sé chu sé bán seasamh fóm agus me a tuair trein obair saoil na Gailinge mar hamtéis na heile chaibh nach mór a cléile leis an imchadébre tí bhean na Gailinge a hinna chuir annach a daoine agus deis is stoilm deis úntaach sé an teanga dulchan cíine bh réim sé le skillen a Robert agus bí an dúháin breise buint leis chomá mar caafar cíine fantasm an na chadebre tí bhean na Gailinge agus is féidir na chadebre an bheith méle leis mar sin na há buntáisten son go go háide mar iriseoir braham a bheit an úmpúr an dá hanga a brahar na meáin ó brahar an stáisiún na tú pléileho mar sin buntáiste úntaí gom agus cínte bhí an tá dearglam é sin bheith gom. Agus drastig tú ar chláiste ón sa manscoil ná drasa? Drastal sé an chláiste ón, agus son stocha chud is spéise le spragach me an son tuairt fe chósaí scríóireachta fe le héit agus chud spéise scríóireachta agus le scríomh deidir sí na scoile agus le héit son agus chunú ahin ar cháde soch ar bún cháde scoil agus ar nó níú seach tasna bhóthairt ó UCD chuig forhórgaing isteach UCD agus fogus fe chósa staide fe chósa Gailing iste gin UCD mar sin bhí níor bhugus rád ó bhaile agus me mó mo chuidir achas. Okay, lei mé in as freisin gur raibh bainteag dathar leis na man comhfhreagraí freisin an raibh? Bhí cinnte bhí sé na agarthóir ar cór irisé go cór ar a bunaíocha agus bhí sé i meascan bhealm a bhunnig radio na lifa chomá mar sin bhug sé is ó hanna chóir le domsa héin agus na bháthir leis bhfuil tá coolúir drí ag ma bháthir leis mar sin idir an vertigo thugad ar cabhar úntacht agus cóirla chud ar cóirla úntachom agus na tuairtfest na meáin bhí an taithí ag daidir chósaí radio chósaí feise hóireachta cha se hel leis a bhaid se hóireacht leis na agarthóireacht
mar sin bhaintse is mui ceachtas docha scrín áireachta muoinach domsa I méle agus an gáling ó bham agus ó dhéad mar sin gin cooler son an chárachtom go háirhem agus cóirla a go be tos nóach. Féidir a rádum cad é anam dáir? Seo sa mar chún tainúteis se mar se mar agurthir síúr chu an ngú mar feig an níon leis. Okay, sin go tá me sig tafel an aglah seo a gona maidí le leún an fiú hochtú lá a Aibreáin an fé an bhfuil an job nniu a tusa a go a gona? Be me tos nó a gceart am áireach an sé se bheith pléile le cúpla a socrú stochach sa pléile le scialt áirthe le seachtain goléhan nó súile chi me go mar nóir mechtaí ach be an dáile file gceart am áireach siad an na cásco mar sin níor bhéin is stig níor bhéin targóint sa dáile le caiiciisi nos mar sin begin polaitíochta ar fad neis áireach agus beg cruisir túslis le séúr na dáil a ríist. Bei lá gnáach a go amachgus opach mé. Beg lá mór an, beg lá mór an beg bíon bín sinnithe réaltas sinnithe có éireachta gach maidin dé mát bíon leagtarach plan na seachtainna gonóna dála gan san ceistena na ganaí mar sinna bíad súile le ceistena ar a dóchlog a máireach beg lá mór an bín an bhart gnóach má. Okay, agus an méid tú le feáil agus a clúisteáil ar an telefís gachlá a réit le seachtainna seo amach nó le an méid tú gobar orintanta ar an deir seachtainna comáid? I gaibh na seachtainna an chuid is mó luan go déirdaín bhíon an dáile sí de máirt céadaín gus déirdaín mar sin be me le fiscin a tílás an deúin be me gobar leis agus an son an nut fé jobs a catú bhar fáil ag déir seachtainna leis sa chás gomiiseach scéala be mar sin beidir gomach déir seachtainna en is ríist le an bhgum a han sí blian an nach mórach a hefh pléile a gobar gach tarna déir seachtainna mar sin ní hé nó dú sin is stocha bheith a gobar sin déir seachtainna. Dún chud is mó a gaibh na seachtainna bheit me gobar. Okay, bhfuil simú go sa polaitíochta le tam fada a gona nó ar cuirtú spéis intí ar dús mar go raibh tú gobar mar thuairiscéir le Nuacht RTÉ agus TG4? Chain rásochar a spéisi gom sa polaitíochta obvious óg hí mes mar háde a his me háirí tu go coolre ceartstom go háid mam gus gad beidir anna híníoch a hain sáte go sí polaitíochta tu go coolre madom gus me fásaníach. Cínte ó hosníos mar chuidir sceir is an sonna fuidir san tahí na bheit pléile se polaitíocht ar bhain le húil a bóla le polaitíochta a cohús a caidirh le polaitíochta agus a pumisteach níos daine scialtar le. Ha spéismhór a gomsa gúsaí polaitíochta camerát seo na tíre go háirthe hef gúsaí nódrochta mar tá títe mach fel láthir na feiban na móratá gin tíd gúsaí tíocht agus cons mar a héanan an rialtas héning leléiseach brú tacht an bobbal leis ví annig níomhach le feachtas poblbal me héine agus me mar chuidir sceir ví a clúd chanachid scialt poblbal chomá mar sin síle me se polaitíocht bíon an polaitíocht leistíir do gachscéal pe feachtas ha stocha bailú nirte meas go fphobal fillin sé fadar an polaitíocht agus siad an na polaitíochta is polaitíochta a réaltas na polaitíochta go bar fad chaag déileáil leis na feachtas sa agus leis na feiban eile mar sin sílim gohfuil coolra polaitíochta go gahanod agus scéal polaitíochta le fáil na héanaid so brang go Harbh spéisiúil an is toch an tahrú a híon tú de réidir chéile mar hagan rialtas nó isteach na polisa hanú ectar agus Comhfhreagraí an pobl na polisa has on mar sin is toch a dis nóve gan domsan is bheitsáte a lá an éna dachlein hí na clúdach na polaitíochtas me ar a móthir go réúnach sa chaile agus níor na tíre ach dis is toch a eister nóve an sa bheitsáte is toch a lá an énig sa dáil so mór leis cinnte. Tá simime gom freisin sa polaitíochta ó raibh mé cúg bliana déagríis, Okay, bhí sé just cainte ar radio aniu an céidir ó gcónacha. Sula imíonn tú gcónacha an féidead cúrsaí sa thuirt dom faoi cad atá nándú an maidir le tuairisciú polaitíoch na Gaeilge ar Nuacht RTÉ agus TG4 á seo amach agus tú a rá nua? Is toch vi tamán is nar ven choragraí polaitíochta ag Nuacht TG4 Nuacht RTÉ
stig lonathe dachlein tá osciún chábhíon an isseán tá cúan ó Sheridáin is stig le chéin le radio na Gaeltachta agus sé bheith agus oberónta ar bonnig le chábhíon bu se go deas an tarna duine bheith stig braham go méid níos mó go méid an chailing níos feiceálaí sílim mar tá níos mó teachtaí dála is stig na mar bhíle gailing na mar bhíle fada mar sin sílim go ga heileann don gailing is stig ach stoch an jab ve gomsna dis chainte hut dat na le hin tú an geiling in úsáid feále gestig sodáil gofuil ráis er bon stocha ein pier na politory an geiling úsáid nís minikim as féidirle agus íirechtta en an geiling chore socha agree a fobal soch agreelá na kainte go agus chorin se sílim go meid koan an an a pléiliche radio be mis agus telefís permission an a pléiliche telefís radio agus idir an veteran go meid is toch fudden nugeiling steeks agus any sekáli kinte ach beg ha mi de soile klodig krimsech delefís en radio klodig skiete Nuacht lechan noch de Nuachte app RTÉ gomach an feis an klodig realtas an tete bemach le fikin te go geiling mar sin des ontch bam as so kan mein kliente. Lu sin is jar rod gur féidir na Cúrsaí ó Nuacht RTÉ agus TG4 eáil an séntá agus na man Comhfhreagraí nach bhfuil? A se go húntaach agus is an sanna hí an daine go nósta braham sa le anú van. Bí an daine feide an delefís fós go teid mar a bhíocha gcónaí ach sílim an chud is mód an glasóg agus daine bhí na gobers is na main ho síalta chain se go nóachta mar sin ha se anna háchtach gomach na main chaige lefiskint maratá an isle hédi toerisk Nuacht go mébis lefiskint na mean ho síalta goréalta is sochal ar lá an le agus is dúlána kinte bheit a serú áwer an tamar fadach sin go gachmid doling letle sin mar is an sonne hían is an son is toch a wintomach an pobl no krí fobal ha wet mar sin dúcha no me so le doling leklis. Ácan mé féin go pásanta an Nuacht RTÉ agus TG4 bignar gach lá agus is an idirlín ecem sé bio an idirlín agus de Cúrsaí X, you know? Yeah. Is sé ausgur fé, like, I mean, tá an chlár Nuacht a hain táchtach mar chimid an krí fobletá gingen a loch na Gaeltachta ag deir ha loch na Gaeilge san carracha agus sílim tá rud an buáí difriúil fan gailing braham bí an daine dírig mar a bonnach san beerle daine fáil go Nuacht an Iirle ní bín si de clean ver an danga ach sílim pobl na Gaeilge bín si de dírig an tanga chlos agus na scéalta mór an Nuachta iscintí an na Gailinge mar sin caiimid is stocha caiimid freistal an glár be ar televís ach an sonna cinú go déan na tuairisí Nuachta san mechar na meán ho síalta gur féid daine bheith fiochan deargus a buint úsáid asta mar orlisí taidigs orlisí fálam a chomás sna rangana wat is a got mar tá le hédi TG4 fálam an isise an buint úsáid na tuairisí sna siomrí ranga a bhain teidí mar sin go se a hógus or in isise bheith a cinú gohfuil an tábhar a fáil a gcónaí go réalta agus feiceálas na chalta yoga. Agus darlumm tá Nuacht RTÉ agus TG4 níos fearna ein stáisiún telefíseán an éireann maidir le Nuacht áitiúla agus régiúnach an 18 túla sin? Well, cínte gur I mean tá stocha mar a déirim an crí fobal atá ige Nuacht RTÉ agus TG4 ná loch na Gaeilge agus counter chailteachta pobl na Gailing am leachí agus fu na tí caiimid glór which na bhíine an agus is bhíine nabach ná tuairfií an áid a beidir ní thuirfií mar an áid just stoch an áid chéan ar scéalta Gailinge ar na meán bhéarla ach buin siad ha siad lánach an ar saoil hain agus na feibal an mór a ghilinn ar fobal na Gaeltachta mar hamplagus ar fobal na Gaeilge is scéalta mór a náisiúnta iadach an túil eile an atá TG4 ná an Gaeilge gcónaí féidir fiochan ar scéal mór polaitíochta am hampla studim éhain cúpla seachtain ó hain agus an túil eile an sonna chun mar a chuiste sin isteach ar fobal na Gaeilge ar fobal na Gaeltachta feachtas dócha ar sé háchtam le clia gailchaláiste rachran na scéalta mar sin a ghilinn go mór fobal na Gailinge caiimid glórahuirt na daine san agus is minic a Harlíonn se gur singe an hiad drama thugan na scéalta soch an solis agus mariaal nach beidir ná tuach na meán bhéarla féin airíad mar bhfuil an irid san scéalta eile cosisiúdach nuair a hagann siad chun cín is na meán Gaeilge
de réidir chéile pecan na meáin víle swasar an son agus úmpuintse amach in skeelta alhore gwelchwachte rachran ma hapla sin sampleáin sagta sich las mod an dail mar sin ha se tacht go enemy in sochot wordt gloor dusna ga geordie er fa fu na tiide.